Excellences, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, Mesdames et Messieurs, à votre qualité respectée, au nom des artistes et musiciens, je tiens à remercier en premier lieu Son Excellence Monsieur le Président de la République pour sa prompte intervention dans l'organisation des obsèques de notre frère et ami Jules Shungu Papa Wemba. Mes remerciements s'adressent également au gouvernement de la République et à tout le peuple congolais. Papa Wemba nous a quittés de façon inopinée, en pleine scène, comme au théâtre, et pourtant ce n'était pas une pièce de théâtre qu'il jouait, mais c'était bien le dernier acte de sa vie. Cet acte qui a rencontré sa volonté de partir devant son public. Excellence, Monsieur le Président de la République, la disparition brutale de mon frère ne lui a pas laissé le temps de vous manifester sa gratitude pour votre générosité à l'endroit de sa famille lorsqu'il était dans le besoin. En son nom et à celui de son épouse, je vous dis merci. L'un des pionniers du groupe Zaïko Langalanga, Jules Presley Shungu, a été le détonateur de ce groupe des jeunes adolescents. Il était un moteur et une source d'inspiration. Le nom de Zaïko Langalanga est en partie de lui. Nous lui témoignons aujourd'hui tout notre respect et toute notre reconnaissance. Jules a non seulement honoré la rumba congolaise, mais il a formé beaucoup de jeunes talents dont il est le modèle et la source d'inspiration. Savador, son acharnement au travail, ses œuvres, et j'en passe, resteront à jamais gravés dans nos mémoires, parce que, dit-on, l'artiste ne meurt jamais. Nous tenons aussi à remercier son épouse, Marie-Rose Luzolo, notre Amazone, pour sa patience et son appui tout au long de la carrière de Jules Presley Shungu. Nous remercions aussi les amis artistes, les collaborateurs, les fans pour l'avoir accompagné dans sa carrière musicale. Je ne saurais terminer mon propos sans rendre grâce au Très-Haut pour avoir donné à notre frère une vie riche, marquée par une renommée internationale, une vie simple marquée par sa relation avec toutes les couches de la société. Que Dieu lui accorde un repos paisible. Adieu, Papa Wemba, nous ne t'oublierons jamais.